Mai, tino ni. Ia mai ke. Ena vuku i Jisu na iVakabula. Emeni. Sa kerekere sa tu keitou. Dobo, dobo. Toma. Wa, oi, oi, oi. Wa, oi, oi, oi. Sa vakaturaga saka tiko ena veisere. Matanikutu vei so na gone turaga na Qariva. Wa, oi, oi, oi. Sa vakaturaga saka tiko ena lotu na ilesilesi ni Bose o Viti. Sa saka tiko na iliuliu ni wasewase levu ni Tasiri. Yasa vei so na gone turaga na Roko Tui Yasa. Sa dau rai saka tiko mai na gone turaga na Qarivalu. Era dabe na kemuni serau na ilesilesi ni Bose o Viti na gone turaga na italatala. Dabe tale vei so na gone turaga na Tui Vatoa. Ni qaravi ena itikotiko ni veivakarautaki mai Moanese. Dabe vata na liga ni veiqaravi. Ra dabe tale tiko ga na yabaki tolu. Na cauravou ra vakarautaki tiko me ra mai raica e dua na tiki ni bula ka dodonu me ra na dau vakayacora tiko ena nodra veisiga ni mataka. Sa basika tiko mai e dua na iqeqe malumalumu. Sa leca tu i ligaqu na kamunaga. E vakaraitaki tiko ni dua na yaqona na isevusevu kei na veika sa tu e dakuqu. Au vakabauta sa matata tiko vei kemuni na kena inaki. Yabaki dua sa oti, na vula o Okotova, keimami a sa dabe mai Moanese. Keimami navunavuci, keimami tuvatuvaka ena neimami gadreva me keimami marautaka na yabaki 100 ni koronivuli ena loma ni macawa mai qo. Sa matata tiko na veisemati ni vanua ena itikotiko ni veivakarautaki. E tu na veigauna vinaka, e tu na veigauna ca, e tu na gauna vei mai cavuka tu kina vakalailai na veisemati eso. E dua na inaki levu e tu na kena sagai me mai vakabulabulataki lesu, talevi lesu tale tiko na dela ni vanua vakaturaga baleta ni matata tu na veisemati ka na kena kaukauwa levu e tiko yani na vanua ena nodra vakarautaki tiko na cauravou era tiko na itikotiko ni lotu mai Moanese. Sa yaco na tuvatuvaka, ra dabe na gone turaga na italatala. Na nodra nanuma kevaka me vaqo na kena irairai. A tei na kena itei, e susu na kena manumanu. Ena nanamaki me keimami kauta mai na ulumatua ni veika me keimami mai sevu tiko na vanua ni sa dabe saka tiko na gone turaga na Qarivalu, dela ni vanua vakaturaga ena veisere Matanikutu. Ena nona kemuni serau ena siga levu ni siga edai. Keimami sa nuitaka ni o ni na raica, ni o ni na vosa vakalougatataka. Sa lailai na veika e kau tiko mai. Sa levu na loma. A tu na inaki. Ia ni keimami raica lesu eso na gauna na veituvatuva keimami tuvalaka, sa vadraki na veika e qaravi. A tu na gauna ni vuavuai, tu na veigauna dredre keimami lako curuma. Sa tu e dua na gaunisala e keimami nanuma ena siga levu ni siga edaidai. Keimami muria tale mada me keimami vakabulabulataka tale mada. Rawa ni mana me rawa ni matata na inaki ni veiqaravi era vakayacori saka tiko ena itikotiko ni veivakarautaki mai Moanese. Ka nuitaka saka tiko ni drau na vosa vakalougatataka ka drau na tokona na veika sa vakaraitaki saka tiko. Vakabibi ni ra dabe tiko na sosovu kei Viti me ra vakadinadinataka saka tiko ni dua tiko na itavi levu me da dau qarava na kawa iTaukei, draki ni bula ni veivakamenemenei kei na veivakaturagataki matata vei kemuni na kena itukutuku. Era dabe saka tiko na bose levu vakaturaga ena macawa sa matata saka tiko na itukutuku. Era rogo saka tiko o Viti, keimami sa vakanamata tu kina, sa ka levu na vakavinavinaka, sa ka levu na doka. E sa koya na kena kamunaga sa tiko, sa nuitaki saka tiko ni drau na ciqoma, drau vosa vakalougatataka. Kamunaga sa lailai. Kamunaga sa sere vakaturaga tale tiko ga mai na lotu. Era dabe na gone turaga na italatala veiqaravi ena loma ni tikotiko ni veivakarautaki. Laveta levu vei ira saka na gone turaga na Tui Vatoa. Era dabe saka tiko na liga ni veiqaravi ena kena loma ni matanitu e tolu i Kubuna. Vei ira saka na turaga bale na Vunivalu. Ia na matanitu veiwekani qaqa na Tovata e Burebasaga vei ira saka na gone marama bale Roko Tui Dreketi. Na turaga na Vunivalu. Sa balabalavu saka tiko na vosa ni kamunaga, e vakaraitaki saka tiko ni yaqona e sevusevu. E vakaraitaki saka tiko ni dua na magiti kei na veika sa ra vakarautaka toka mai na tikotiko ni veivakarautaki me ra mai sevu saka tiko na dela ni vanua vakaturaga. Cabe na kena vosa ena lotu na vanua, na kena liu na kena imuri, sosaraki atu yani. Vuravura. Turaga, mataka na siga levu edai. Au vakabauta qo na itukutuku ni veigauna. Vata kei iratou kei na qase. Sa mani yaco e liu e dua na ka vaqo ya na se. Ratou tukuna ni wara. E dina na vosa ni Volatabu. Sa vagauna na ka kece. Qo e dua na gauna donu. Gauna ni Kalou. Kalou e taqaravi, na Kalou e yalo. Kila na yaloda, na lomada. Na noda inaki na keda na veisiga. Vakabauta sa gauna ni Kalou e mona se. Na leqa e dua na yaco mai na turaga. Mai na itukutuku. Ma vaqara na itukutuku makawa. E baleti na mona se. Gole na toga na qele, toga ni Isireli. Moise. Na vanua e vakatorocaketaki tiko vua na kawa iTaukei. Me baleta na kena vakayagataki na qele na noda iyaubula. Kena sagai me vakatawani na taga ni kawa iTaukei ena bula sautu vakailavo. Kena na yaco mai na siga edai. Na noqu vakabauta taucoko oqo na ituvatuva ni Kalou. Mo ena se vakasucumi Korinivia. Na madeu va na kawa ki Viti. Era vakoroi, era vakamatanivoca. Na kena vakayagataki na noda iyaubula. Ia ni mai caka e dua na ka vakaturaga, ka vakalou ena mataka edai. O ira ni mai caka vei au. Koya caka tiko vua na Kalou. Baleta na Kalou. Keda tasucu mai na tamata na rarama ni vosa ni Kalou. Matai ni isolisoli e soli vua na tamata. Vakayagataka na qele kana mai na buno ni yadrevu. Ka ni mai caka nikua na gonevuli. Tiko na turaga i liu ni koro. Ka vakalou e veibolei. O ira me bolei na iTasiri ga. Bolei na yasana taucoko e 14 e Viti. Baleta oqo na isolisoli ni Kalou vei keda. E vakayagataki na noda iyaubula. Ni kalougata tiko na turaga na Kalou. Kalougata tiko na itikotiko ni gonevuli. Moise, ni kalougata na kena ivakasisesi. Kalougata tiko na qele. A donu tiko mada ga ni inaki ni kamunaga. Kacivi tiko na kamunaga, na kamunaga vakaturaga. Kamunaga ni lotu, na kamunaga savasava. Kamunaga ni matanitu e tolu. Kubuna, ira na turaga na Vunivalu, ni Kaba, Burebasaga, na marama bale Roko Tui Dreketi. Na matanitu veiwekani qaqa na Tovata. Mai caka saka tiko na kena sa mai sevuti saka tiko na veika. Vakarautaki saka tiko na tikotiko ni vakarautaki mai Moise. Yaco tiko mai na siga edai ka levu tiko na vakamalemaleka. Era sa mai ciqomi saka tiko na gone turaga bale na qai ni valu. Na iqaiqai vakaciri loloma. Na iqaiqai qai vakadua. Ni keimami mai sotava na bula donuya na siga edai. Na veika e mai qaravi tiko na siga edai. Kila ni turu na wai ni matadra na gone turaga bale na qai ni valu na siga edai. Ena nodra nanumi lesu na veitabagauna sa kece yani. Ena vuku ni veika e qaravi tiko ena tikotiko ni veivakarautaki mai Manisea. Sa qai dua na siga vou na siga edai. Rau mai vakaraitaki tiko na kamunaga. E yaqona na isevusevu, na ivakaraitaki ni veika. Veivakasaka tiko na qele ni lotu. Nodra susugi saka tiko na manumanu. Na veika bula kece sara e tiko loma ni nona tikotiko ni veivakarautaki. Sa mai vakavotuka ena siga edai, sa ra mai raica tiko na gone turaga bale na qai ni valu. Ia au sa mai kacivi tiko na nomudrau kamunaga. Ena doka, ena rokovi, na vakamalemaleka. Malewalevu na veinanumi. Malewalevu na veikauwaitaki. Malewalevu ni sa drau mai semata vakamaleka. Na itikotiko e Navisere. Ena tikotiko ni lotu. Ra veiliutaki saka tiko na qase levu, vunivola levu, o ira kece ra vakaitavitaki saka tiko na lotu, o Wesele, Viti kei Rotuma. Rau mai cici vakaitiko na kena koronivuli na siga, na veitacini vakavanua, vakalotu, vakadra. Me drau mai vakaraitaki tiko na kena itavi na siga edai, ka levu tiko vakamalemaleka. Au sa vakacabera na nomudrau vosa ni kamunaga na yaqona na isevusevu. E vakaraitaki ni veika lelevu sara mai raici saka tiko na gone turaga bale na qai ni valu. Na manumanu. Na ka teivaki saka tiko na qele. Au vakacabera saka tiko na nodra deri levu vakaturaga Navisere, matanitu, matadra gone turaga bale na qai ni valu. Cabe saka tiko na lesilesi ni bose o Viti. Turaga na italatala qase ni wasewase levu ni Tasiri. Nodra dela ni yavu e yasa, nodra itikotiko na gone turaga na Roko Tui. Sa cabe na kamunaga. Cabe vata na yaqona, cabe vata na magiti, cabe vata na manumanu kece sara sa ra tu saka na siga edai. Sa vakacabera vei na Kalou bula. Sobu na nona veivakalougatataki. Niu kalougata saka tiko na iliuliu ni koronivuli. Kalougata saka tiko na gone turaga na italatala qase. Niu kalougata saka tiko na gone, niu sa mai yacovi tiko na yabaki tolu. Kalougata saka tiko na veidela ni yavu vakaturaga, niu sa mai qarava saka tiko na itavi ni cakacaka na koronivuli veivakarautaki. Noda vata tiko na loma ni Kalou, bula tiko na vusa ni veisiga ni mataka. Mana. Ei, dina. Kamunaga saka na yaqona, na magiti, na manumanu e levu, ka niu, ka niu, ka niu. Ei, dua, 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 dua. Ora tiko tiko na kala no. Ia. Wa, oi, oi, oi. Wa, oi, oi, oi. Turaga saka tiko na lotu Wesele Viti kei Rotuma. Na ulu kei na veiliutaki. Turaga na qase levu. E levu vakaturaga i Cakaunitabua, nodra itikotiko na turaga na Tui Bua. Wa, oi, oi. Na vunivola levu ni noda lotu Wesele Viti kei Rotuma. Nodra dela ni yavu na gone turaga Tui Levu. Au sa dabe saka tiko na iliuliu ni koronivuli ni veivakarautaki. Na Monisea. Ni dela ni yavu vakaturaga ena dela ni gone turaga na Tui, na Tui ni Cau. Dabe saka tiko na lesilesi ni Bose o Viti. Ni vakararamataki saka tale tiko ga na koronivuli ni veivakarautaki. Daveta levu, nomuni tikotiko na gone turaga na Tui Daveta, Tui Votua. Ni sa dabe saka tiko na gone vuli ni nodatou koronivuli na Mani. Ni sa mai yabaki tolu tiko. Ni sa mai vakaraitaki tiko na vua ni nomuni cakacaka. Na veidela ni yavu vakaturaga. Mai Kubuna vei ira na gone turaga na vunivola Tui Kaba. Mai Burebasaga vei na marama bale Roko Tui Dreketi. Ko ni tu veiweka ni qaqa na Tovata. Tu sa tiko saka na turaga na marama ni veiyasana. Sa cavuti tiko na kemuni cavuti. Niu mai qaravi saka tiko na itavi bibi na kena veivakarautaki saka tiko. Na koronivuli ni veivakarautaki e Monisea. Edai e dua na siga vou e Navuso. Edai e dua na siga vou na nodra itikotiko na gone turaga bale na qai ni valu. Niu sa yaco saka tiko mai na siga edai sa mai vakaraitaki saka tiko na vo ni qele saka. Dabe saka tiko na lotu. Ena tikotiko ni veivakarautaki. Sa mai laveta tiko matamudrau e dua na kamunaga lada sara. Na ivakamalamala ni yalomudrau. Na ivakamalamala ni veika levu drau kauta tiko mai na siga edai. Qo e lada. Ka drau kauta tiko mai na siga edai. E warai tu ni ra na kena levu. Ia ke dua na ka lada vaqo me vakaraitaki tiko matamudrau na siga edai. Nuitaki drau na raica na mataloloma. Drau vosa vakalougatataki saka tiko me kalougata saka tiko na veiwekani. Ena lotu kei na itikotiko vakaturaga, na nodra itikotiko na gone turaga bale na qai ni valu. Qo, o ira kei kena matai. Nuitaki ni na sema tiko na noda veiwekani me yacova ga ni rusa na vuravura. Na kamunaga sa lada. Qo na neisovosovo e lada. Nuitaki ni rau na raica na mataloloma. Sa kamunaga tiko ni vanua ni veisere. Nodra kamunaga na gone turaga bale qari vatu. Kamunaga tale tiko na kena lotu. Dabe saka tiko na lesilesi ni Bose o Viti. Rua na italatala qase ni wasewase levu ena iTasivi. Nodra teri ni yavu yasa, nodra tikotiko na turaga roko tu yasa. Balabalavu tu na vosa ni kamunaga. Qo na neisovosovo, na ivakaraitaki tiko ni vakamalumaleka levu, drau mai vakaraitaki tiko na kena itavi na siga edai, vakacemera tale tiko na lotu. Na iliuliu ni lotu ni Wesele e Viti kei Rotuma. Turaga na qase levu i Cakau ni Tabua. Nodra itikotiko na gone turaga na Tui Bua. Vunivola levu ni lotu. Gone turaga na Tui Wailevu. Drau dabe saka tiko na iliuliu vakacakacaka. I Nadilo, gone turaga na Tui, na Tui ni Dau. Laveta levu na gone turaga na Tui Votoa. Kena veiwekani sema dra, dou sa tiko na siga edai. Kena muri tu siga ni. Tarai tu mada ga vaqo na kamunaga, na kamunaga vakaturaga. Kamunaga kei na kena itukutuku matata. Kamunaga kei na kena inaki. Kamunaga na iso ni veika lalai sa rarawata saka tiko mai na itikotiko ni veivakarautaki mai Monisei. Ka levu saka tiko na vakavinavinaka, sa ka levu saka tiko na doka. Vua ni so ga e dua na ituvatuva me vaqo na kena irairai. Ia ni rawa tiko ni via na veiciqomi vakaturaga. Me sovaki saka tiko ena vuku ni kamunaga levu. Me qona kei na kena loma, kei na yalovinaka. Vakadinadinataki saka tiko na siga levu ni siga edaidai, sa ka levu na vakavinavinaka, sa ka levu na doka. Sa dulaki saka tiko na kamunaga e lagi. Kerea vua na Kalou bula me sobu saka tiko na noda veivakalougatataki. Lougata tiko na itikotiko vakaturaga ena Visere Matanitu. Lougata tiko na itikotiko ni lesilesi ni Bose o Viti, ra dabe saka tiko na gone turaga na italatala qase, sa na gone turaga na Roko Yasa. Lougata tiko na itikotiko ni veivakarautaki mai Monisei, me levu na cauravou, goneyalewa qaqa, me ra tuberi, me ra gole yani, me ra lai veisautaki Viti ena nodra veisiga ni mataka. Kau tani saka tiko na ca na keda maliwa, da veiveiraici saka tiko ena veigauna vinaka saka tiko e matada. Noda iliuliu na Karisito, donu na kamunaga, mana. Ina. Yavati saka tiko na wa ni kamunaga vakaturaga. Na lewe ni caka gone turaga e liuliu ni koronivuli ena nodra vanua e Nadilo. Gone turaga na Tui ni Daunatunu. Kamunaga e sere vakaturaga tiko mai Valelevu. Na Visere. Matanikutu na nodra itikotiko na gone turaga na Qaranivalu. Ni sa tiko na tawai bula ni Kalou, na loma ni wasewase levu na iTasiri. Na ilesilesi ni Bose ko Viti, na nomuni lewe vanua. Yasa, ko sa na gone turaga na Roko Tui Yasa. Veimatabure vakaturaga, veisemati, veilelevi na kena dra. Ni ka sa tiko na itikotiko vakaturaga na siga nikua. Ni sa na gone turaga na Qaranivalu, ni sa mai cakava e dua na cakacaka levu. Mo ni tukuni kataka kina na idole, na ivakavinavinaka, na iciqomi. Ni lakolako e lako saka tiko ga mai na itikotiko ni nomuni koro ni veivakarautaki mai Monisei. Matata saka tiko vei kemuni na kena itukutuku. Ni a vakarautaki ga, era a solia saka na nomuni qase na kena uma qele, na kedra ivotavota, tu kina na kedra vata kei na medra. Me ra lai vakarautaki kina na luve i Viti na kawa iTaukei. Me ra na veisisivi kei ira na vulagi ena buturara ni teitei. Sa yabaki 100 ko Moinese. Sa vuqa na gauna e duri ka davo. Vuqa na ka sa yali ka dau vakamareqeti Moinese. Sa vakatataro ko Moinese. Cava sa leca? Cava sa yali? Sa veibutuyaki ena veibasoga ni sala me rawa ni qarava tale kina vavinaka na nona itavi. Se laurai. E koto voleka ga me na mataniwai. Sa tei na dalo, sa lailai mai na lewena. Sa susu na manumanu, sa bacabaca mai a manumanu. Sa loba na sucu, sa lailai na sucu. Tou sa veitalanoa voli ena mua ni yabaki. Era lesuva na iliuliu ni koronivuli na kena mai tauyavu tale na nodra mai tara cake na koronivuli Moinise. Me lesu tale mada ko Moinise na kena itekitekivu me ra susu ga kina ko ira na kawa iTaukei. Me ra lai veivala kei ira na vulagi ka ra sa mai tawana tu na nodra vanua ena buturara ni teitei. Tou sa qai raica. Kemuni sa na gone turaga na qaravivalu. Sa tagi ga mai na qele. Sa vaka na nona tagi mai na iVola Tabu ni rogo tu ga na tagi mai bulu. Na kemuni ivotavota. O ira na nomuni qase. Era sa yali yani. Sa mai vakayagataki me vanua ni veisusu ni veivakarautaki. Ia ni mai laveta e dua na kamunaga keitou via vakaraitaka na siga nikua, sega, na itavi ga ni Moinise. Sa kalawa ko Moinise, dou kalawaci ga na kau. Ni levu soti keimami saka na gone turaga na Vunivalu. Sa vaka e rarama na vunilagi vei Moinise na siga nikua. Tou sa vakaraitaka sa tiko na iliuliu ni koronivuli. Tou sa cakava mada na ka ga e dodonu me tou cakava, me tou vakavulici ira kina na gone, me ra qai dau lako, me ra qai dau nanuma na nodra itekitekivu. Ia me ra qai dau nanuma tale ga na Kalou ka vakalougatataka na vanua. Ia ni rau semati ya, kaya kina na vuku, na dali e turai tolu na dredre ni na cavuka. Sa mai turai tolu na dali ni siga nikua. Me tali vakawa ni magimagi, me semati Moinise, semata na vanua vakaturaga na nodra itikotiko na qaranivalu kei na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Me dua ga na vuvale ka kena katuba sa ga ko i kemuni. A ka levu tiko kei na vakavinavinaka ni siga nikua. Lailai na ka e kau mai, sa ka levu na loma i keimami. Keimami me vakaraitaka kina ni nona katuba ga o Moinise, era dabe sa tiko na gone turaga na qaranivalu. E sega ni na kena inaki me vakayacori ga ni siga nikua, sa na dau vakayacora ko Moinise na veigauna sa tu ki liu. Sa tiki tale ga ni veisusu, sa tiki tale ga ni nodra vuli tiko kina na gone. Me ra dau raica ka ra lako yani kina na nodra veivanua, me ra qai dau nanuma na itikotiko vakaturaga, me ra vulica kina na veivakaturagataki. Ni sa mai laveta na kena kamunaga ni vakaraitaka sa tiko na kena vakavinavinaka. Sa ka levu sa tiko kina na vakavinavinaka. Vakaraitaka sa tiko na yakavi nikua. Dua ka e vala se sega, sega bau sara vei keimami na ka. E neimami itavi ga me keimami na dau volata ena loma ni tikotiko vakaturaga, ena loma ga ni veivakaturagataki, maroroi tiko kei na nodra itovo kei na nodra ivakarau. Tarai tiko na kamunaga vinaka, na kamunaga savasava. Vaqarai tiko ki lagi, sauma tiko a kena veivakalougatataki. Kalougata tiko na itikotiko vakaturaga. Levu tiko na veigauna vinaka ni nodatou veisemati. Maroroi keda vata tiko na loloma ni Kalou, da yacova bula tu mada ga na siga ni sucu kei na tawase ni yabaki, noda iliuliu tawamudu tu mada ga o Karisito. Mana. Ei, dina. Ado. Do. Nasaka. Na ka taumada na qai meu vakamacalataki au vakalekaleka. Na ka qo Matthew Sela, turaga ni Wainibuka, mai Tailevu. Kau cakacaka tiko vaka farm manager ena koronivuli na Navuso Agricultural Technical Institute. Taumada vakavinavinakataka na Kalou, nona veivakarautaki. Ra me vaqo na irairai. Vakavatukanataki na veika na vuci ena dua na gauna. Sa vakatukanataki ena siga vinaka nikua. Niu rai lesu, seu lesuva na gauna, loma ni walu na vula sa oti. Tou a dabe voli ga ena dua na neitou veitalanoa na vakailesilesi ni koronivuli. Sa mani rau gagadre tuvatuvaka na iliuliu ni koronivuli, Mr Uraia Waibuta, kei na neitou turaga na italatala, rau Mr Waisele Wale. Me sa dua na ikalawa vou e kalawa kina na koronivuli ena kena gadrevi me qaravi na ka dina, na ka dodonu, na ka savasava. Na ka e maroroya na vanua, na ka e maroroya na lotu, sa i koya na kena railesuvi na ka era dau vakayacora na qase, yacova mai na kena itabatamata, ka gadrevi me vakaleleci yani vei ira na itabagone era vakarautaki ena koronivuli. Sa i koya na kena vakabibitaki, na kena sevutaki na ulu ni veika, na ulumatua ni veika e rawati mai na qele, susu manumanu kei na iqoliqoli ki na vanua, vakauasivi vua na Kalou na kena lako ka laki sevutaki na veika eso e rawati mai na iyau levu koya au sa vakaraitaka rawa. Ka vakavinavinaka ena loma ni walu na vula ya keitou tuvatuva, teivaki na kena itei, susugi na kena manumanu, tei tale ga na kena kauwata. Vuqa vei ira e rua, e tolu na vula na neitou cakacakataka keitou gadreva me vakataucokotaki na neitou, na qarava na neitou sevu ko keitou tuvatuvaka kina. Me vaka sa mai vakavatukanataki ena yakavi edaidai. Era vakaitavi na gonevuli, era sevu na gonevuli, bau kina na liga ni veiqaravi. Teivaki na kena itei, sevutaki tale tiko ga ena siga vinaka nikua. Sa vakavinavinakataki na Kalou ena nona veivakarautaki rawa ni vakavatukana kina na veika kece sara oqori. Mataka lailai nikua keimami sa kumuni kece na neimami sevu mai laurai vata, sa mani wasei na isevu, koya me sevutaki mai na vanua kei koya me sevutaki e valenilotu ena siga ni mataka. Tuvatuvataka ka tale tiko ga kina na koronivuli me na qaravi tiko na kena marautaki na yabaki 100 ni koronivuli. Na siga Vakarauwai na ika23 ni Noveba ena marautaka tiko kina na koronivuli na nona sa yacova na yabaki dua. Keitou mani tuvatuva me keitou qarava na kena sevu ena siga ni vinaka nikua, vaka eda tiko kina nikua. Siga ni mataka na qaravi kina na sevu e valenilotu ka na qaravi tale ga kina na kena dola na macawa dua ni kena marautaki na yabaki 100 ni koronivuli. Loma ni siga veitaravi ena qaravi tiko ga na kena marautaki. Vaka na vuku ni veika e lako curumi kei na veika e sotavi. Keitou sa mani nanuma ga me na lai qaravi toka yani na siga Vakaraubuka e dua na nodra field day na gonevuli ka ra na vakaitavi tiko ga kina na yabaki tolu ena kena vakamacalataki na veika kece sara era vulica era tara ena loma ni yabaki ni nodra, loma ni tolu na yabaki ni nodra vuli, ka ra na mai showcase-taka tiko ena siga Vakaraubuka na ika22 ni siga, ka na vakayacori tiko ga mai koronivuli na soqo levu oqori. Ni oti oya sa na qai qaravi sara tiko yani na kena marautaki na yabaki 100 ena oya na ika23 ni siga, ka ra na tiko kina na vuli oti na nodra mai duavata tiko kei ira era veiqaravi oti ka sa sureti tu na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Me vaka ni da tiko voli ga ena qele nodra na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. A vakauasivi na ivotavota ni kedra qele, na turaga na Qaranivalu, ka da vakavinavinaka ni da na duavata tiko ena ika23 ni siga me da mai marautaka vata ga na kena sa yacovi bula na yabaki 100 na koronivuli o Muainase, ena siga Vakarauwai mai oqo. Veika kece sa tuvani, sa vakarautaki, sa vavarau sara tiko, sa maqusa tiko na lewe ni koronivuli na kena vakarautaki na siga namaki. Oya na ika22 na open day, 23 ena qaravi saka tiko kina na kena marautaki na yabaki 100 qori. Koya beka ga ya na ituvatuva sa koto ena vuku ni kena vakarautaki na siga bibi ka da tiko kina nikua. Oya na kena mai qaravi tiko na sevu vua na turaga Qaranivalu, ka tuvatuva tiko yani ena vuku ni siga veitaravi kei na ituvatuva au sa vakaraitaka rawa ena vuku ni siga veitaravi me yacova yani na siga Vakarauwai, ka na qaravi tiko kina na kena marautaki na Centenary Celebration. Siga Tabu ena qaravi tale tiko kina e dua na lotu ni vakavinavinaka, ka sa na mai vakacavari tiko kina na dua na macawa a tuvatuva ka tiko mai kina na koronivuli ena loma ni vica na vula sa oti. Sa vakavotukanataki ka tekivutaki tiko na siga nikua. Vinaka sara vakalevu.